Эфире телеканал Дахаверлер, студия Дельмас Аблакимова. Василям алейкум, вешим деки дакага, более малюмат. Яна кайделер бойынша яшайыш. Эм муэсиселернын хадимлерны, эм ашы яптырмага истеген гражданларны кабул этмек үчүн, ич бир невбетсіз. Сертификат элинде олса, кавехане, яда киноға хош келдіңіз, енді тек QR-код эле. Ерде де коктекі ба. Бұл пек әфсаневей шақсы еттір. Ветек қырым татарлар үчін дегіл, умумен қырым ве Русияның епісі халқылары үчін. Ярмадада Советлер Бірлігінің екі дефа қараманы Аметхан Султанның доған күнінен қайт етілер. Сон кесіз ғұрывға жы дубара. Гол керек! Қызылташывия гвардейт тақымлары қырым футбол премьер лигасы 9-жы турында көріштілер. Яны кайделер бойынша яшайыш Ахмеджет акимиеті уху хорчылайжы органлары векелеріне ве бірабер адамлар топлу бұлынған ерлерде рейдлер кешіріп башладылар. Олар ашыламалар ақында QR-кодларыны тешкерелер. Бірінжеден пайтақның меркезіндегі кавехане ве берберханелер кинотеатр ве спортзалларда мониторинг кешірілді. Бұны ярмаданың епсі шерлерінде көзете жеклер. Бозучыларына буюк пара жазалары беклей. Мевзуналы Нуза Бурсиетова девам ете. Мобильная группа администрации города Симферополя. Ахмеджит мемориетнын мобиль группасы. Айтыныз, лютфен, сізде кірште QR-кодлар насыл тешкірілі? Яңы реалик ось шартларыны қоймаға девам ете. Енді ершей QR-кодларға бағлы. Яңы кино бақмаға, яда лезетлі емеклерні ашап бақмаға істесең, сен жемат үшін хавсы солғаныңны таздықламақ керексін. Уйли еме гынашы мақы чун квест кечмек керек олар. Мен шынды сізге костелерым насыл квест. Здравствуйте. Предоставьте, пожалуйста, QR-код и документ удостоверяющий личность. Да, конечно. Хадим гешымды мен QR-код костелерим. Хадим оны скан япа. Ве мені мақта бұйырде епсі малюмат пейда ола. Адым, сой адым. Ве паспорт малюмата. Энді хадимге паспортымны костерем. Пожалуйста. Все верно. Пожалуйста, проходите, представьте. Спасибо. Энді исе емек ашамақ олар. Пожалуйста, это основное. Башқалардан зияде дүлберлік салонларының сайплері ве хадимлеріне қиын олды. Зияретчілерінің сайысы баяғы экселді, ама дүлберлік усталары шүкір әтелер. Идея Юнусова мисал оларақ, қызметлер сасында 2 ил чалышқан соң озыны ашынен қорчаламаға ашықты, чүнкі ұзақтан бір-де-бір ханымны дүлбер әтмек олмаз. Дезинфекция бірінші ерде тұра. Әр вақыт әлерімізні илі жылап сүртеміз, әлетлеріні әр вақыт стерилизация етеміз. Әр бір адамға айрыжы янашамыз. Дүлберлік салонлары тешкеруден кечелер. Ковидке қаршы яңы талапларға қавехане ве ресторанлар азыр екенлер. Ербірінде бізні QR-кодлар тешкерілген ноқталар қаршылай. Егер о тақдим әтілген малюматқа уймаса, адамға бұмой сені зерет етме керет етелер. Егер адамда аляда код олмаса, COVID-19 қасталығыны кечірген ақта сертификат ярдым етер. Ашайт мөйселерінде ең саде қавсызлық чарелер аққында қатырлайлар, оларны да бір кімсел ағу етмеді. Әр күн, әр саба, епсі қадимлерге бұтын күнге шақси қорчалану фасталары беріле. Термометрия кечіріле, бұда бұтын күн девамында қайт етіле, языла. Темізлік кечіріле, бұны әр учсат қайт етелер. Егер үш бұйрыжы талапларыны риет етмесе, жөреме төлемеге керек олар. Бүгінгі күнде жөреме санкциялары физик шашыслар үчін 1000-ден 30 000 рублеге же, юридик шашыслар үчін 100-ден 300 000 же 1000 рубле пара жазасы тәйінлене білі. Егер кечіруф ноқтасы олмаса, яда бұзылса, яны код ве паспорт тешкерілмесе, бұ пара жазасы шахси иш адамға языла. Егер бұ юридик шашыс олса, пара жазасы оңа языла. Келешіклі мадде бойынша. QR-кодлар системасы жемат ашап ішкен ерлерні, егленже мойселерні, концерт ве ойын залларыны, дүлберлік салонларыны, бассейнлер, спортзаллар, театр ве кинотеатрлерні зиярет етмек үшін керек.
Бунин берабере гринже мойселеры эн чоғы 50 файзға толы ола біле. Бұл зарур олған чарелердір. Қырымда иркун 600 дензияды адам хасталана. Бір сонке авта девамында ашы яптырмаға есегенлер чоқлашқананы көремас. Вакцина бізде етерлі. Бүгінгі күнде олғаны бұл 150 бин дозадыр. Бізім эсапларымызға көре бұл 10 күн чалышмаға етер. Ама Қырымнан сағлық сақлаф назерлігі енді Русия сағлық сақлаф назерлігіне мұраджат еттіп, қошма вакцина сұратты. Коллектив иммунитетке тезже эрешмек ичун ашламане вбетлеріні йоқ этмек керек. Буақта Сергей Аксенов кавидге бағлы мушавереде білдірді. Шымды ашылама тынч режимде кечмесі ичун керек олғаны қадар ноқта олажақ. Эм муэсиселерінің хадимлеріні, эм ашы яптырмаға истеген гражданларына қабул этмек ичун. Ич бір невбетсіз. Екіншісі исе, аджеле тиббий ярдым машиналарының сайысы арттырмақ узерінде тушынмектір. Анлашыла, эбет, чағыруылар пек чоқ. Адамлар керек-керекмезден юрмесінлер деп, тұрышмақ керекміз. Хусусан тестлер мұзбет олса. Ахмеджитте QR-кодлар системасы чалышқанына эркуны 6 мобиль группа тешкереджек. Ленуза Бурсейтова, Алим Сейдалиев, Миллет үчін. Октябрьнің 30-сінде ноябрьнің 7-сіне қадар Ақярда блокпостлар ерлештіріледжеклер. Шерге ашылама қында QR-кодлары олмаған туристлерге кырыш ясақ олажақ. Бұқта Ақярның губернаторы Михаил Развожаев хабер етті. Хатырлатам, октябрьнің 12-сінден Қарман шерде адамлар тек QR-код яда ашылама ақта сертификат олған заман чалыша білелер, ашы яптырмағанлар, антителлар аққында справка яда Минфи ПЦР тестлеріні теслиметелер. Вернадский адына Қырым федераль университетінің структур бөлекілерінде чалышқан 240 хадим коронавирус инфекциясына қаршы ашы яптырдылар. Тибежелерінің бригадасында екі чешіт вакцина «Спутник Виеве», «Спутник Лайф» бар еді. Эркунь Ахмеджитте 4-нче санлы шер поликлиникасының мутихасыслары чешіт ерлерге етіп баралыр, мөсесе ве шіркетлерінің хадимлеріне тамам иш ерінде сағлық санчысыны япалар. Біз ос хадимлерімізге ашы яптырғанымыз ақында субет еткен соң, біз Қырым федераль университетінің реберлігіне мұнда виали оқу юртының дегер структур бөлгелерінде чалышқанларға бойлы имкенларыны теклиф еттік. Пек чоқ хадим сесленді. Улы учеджінің қатырасына Советлер бірлігінің екі дефа қарабаны Аметхан Султан Доғанның 101 елығыны Қырымда қайт еттілер. Жұмхуриетіміздің тасил мөсеслерінде сынов дерслері ве дегер тедбірлер кечірілді. Ақмеджитте Қырым татар халқының улы оғлына бір елі велсі ачылған абидеге тантаналы мүйте чечеклер қойылды. Дауд Чахалов девам ете. Эр йыл первасыз қалмаған ақярлылар авиаторлар паркында топланалар. Олар ичун қараман учыжы ақта хатыра пек қиметлідір. Бу ерде Аметхан Султанның бюсты ерлеше. Энвер Мамуддинов қараман шерде Евсаневи учыжыға монумент ерлештірілуіне қол тұтқанлардан бірыдір. Мы считаем, что это наш долг. Біз бұны борджымыз деп саямыз. Біз оларны хатырлаған жы, итибар айырған жы, бізім юреклерімізде, дуаларымызда олар яшайлар. Мен ишанам, иншааллах, олар бізні ешітелер, көрелер, ве хатыра яшамақ керек. Ахмеджитте исе Қараманның хатырасыны анмақ мақсадынен чешіт милетлер векілері топланды. Эр бірі ичун Аметхан Султан ватанымызның насыл севмек керек олғаны бойынша ибреттір. Бұл пек әфсаневи шақсиеттір. Ветек Қырым татарлары үчін дегіл, умумен Қырым ве Русияның эпосы халқлары үчін. Бұл бізім тарихымыз, бізім әфсанеміздір. Бізім балаларымыз ве біз озымыз коронавирусқа қаршы чарелеріні күтіп, бүгін бұл ұлу инсанның доған күніні анамыз. Улы ватан женкінің қараманы, Қырым татар учыжысы ақында іштимай яғыларда ой сайфелерінде әмде Қырым елу башчысы Сергей Аксенов язды. Біз белли семетдешіміз аққында хатыра сақлаймыз. Оның яшайшы біз үчін юксек инсаневи чезгілер аққында ибреттір. Бұл мертлік, ватанға севгі, ой сишіне садықлық кебі чезгілердір. Қырым пайтақтында чешіт маневи ватан перверт едбірлер кечіріле. Шеернің мектеплерінде, китапханелерінде сергілер, хатыра дерслері кечіріле. Баллар Қараманның омыр елунен таныша білелер. Жесаретлері аққында малюмат алалар. Оның жесаретлері ұнытылмаз. Аметхан Султан әр бір қырымлының юрегінде. Дауд Чахалов, Сивиля Меметова, Максим Голубев, Вәлим Сейдалиев, Миллет үчін.
Ухарамани ғалебе деварнын темсали олғаны дарава арсларынын тақдиране түшкен сынавлар тек көкте дегіл еді. Амитхан Султан Яны Қыраджи учақнын сынавында вефат етті. Мешур учежінің адыны Махачкаладаки Авалиманы ве Буюк Джедде Ахмеджетнің меркезіндеки Мейдан, Қырым ве дегер девлетлерде сұхақлар. Дағының төпесі ве атта бір сиярет ашай. Оның көкте ве ердеки аяты Ақтанев бітті келеп қымызда. Сервер Насибулаев Амитхан адлы еріні чалып, ақылында бір қачуын елыққа артқа қайта. О вақытлары сервер бей, Евсаневи сойы янында отырып, оны күчақламаға ве муим сөзлеріні айтмаға имканы бар еді. Шымды есе оны боған көз яшылары музыканы чалып бітірмеге чәре бермей. Жесір оған әнді бүтін дүнияның ады оны. Пекім шақар, инсан еді о. Milleti sevgen adam mıydı? Benim gibi. Ben nasıl sevgen milletime? Ama şimdi bu da öyle neydi? No, çok sevinemedi o milletini korup da sevinip doyamadı. Neyse, Cenk. Cenk'ten sonra İspitani. Сервер Насибулаев қадыны Екатеринанен Евсаневи сойу ақта бұтын қатырларыны сақлай. Ренгсіз фотоларыны, газет мақалелеріні, Виатта Амитхан Озы язған шиырлеріні бірер-бірер топлайлар. Ағасы ер-ерде бұлына, тек диварларға бақмақ керек. О, бізге әр вақыт портретінден бақып тұра. Башқа тарафқа амма баққа. Өйкен оғылымызның адыны Рустем қойдық. Әкіншісіні есе Амитхан. Шымды есе Амитымызның Ильяс оғылу бар пек ярамаз. Әм таванға чыға, әм гаражға кіре. Әр алда Амитханға ұшай. О да мектепте пек ярамаз еді. Ожалар ана бабасыны чағырайдылыр. Амитхан ақта субетіміз пек мераклы кече. Вақыт ақып кеткеніні біле дуймаймыз. Аятта ойлей кечіп кетті деп шақа етелер омурдешлер. Кечмішке баққанда тек бір шейге пешман олалар. Ағасынен сейрек көрішкенлеріне. Бұдың омыр чалыштылар, әф құрдылар, балаларыны остырдылер. Не язық кей сейрек көрішувлеріні фотоларда қалдырмаға имкан олмады. Амма юреклерінде о әбедиен яшай. Улу ватандашлары ақта чет адамлар да хатырлай. Оны севелер, онен ғурурланалар, оның шерефіне оғылларына ат қоялар. Меселя Советлер бірлігінің екі дефа қараманының адыны белі армрестлер Амитхан Абдураманов ташы. О 40 дани алтын медалінің ве Демир Эли лағабының сайбы. Ғалебе ирадесі ве Эфсаневи ысым базыда мүджизелер ярата. Бу адға уймақ керек. Оның үшін пек чоқ чалышмалы. Башқаларға ошамамақ үшін қараманлықлар япмақ керек. Ве әлбетте, кімсе еті шамаған юксекліклерге көтерілмелі. Савдашлары оңа Ава Арсланы, немселер ісе Қара Шайтан дейділер. Амитхан Султан 603 арби учуш япты, 49 дане душман учағыны ұрып тұшырды ве 24 яшында Советлер бірлігінің екі дефа қараманы олды. Женгтен сонки вақытта учучы 100-ден зияде чешіт учақ сынады. Коктео 4 бин сааттен зияде вақыт кечірді. Біз тек авада көрішіп олайдық. Тек әран қарық сесінен біз оны Амет олғанының таны едік. Ве біз Аметка Мераба деп айтайдық. Чүнкі параллель курсларда ұчайдық. Ер бірі ой сынавыны кечіре еді. Амитхан Султан Алупкада доғды. Да бала олғанында көк ақта арзу етіп башлады. Мектепні бұтырген соң Ахмеджеттекі Демир Йол оқу вұртына кірді. Параллель шекілде ерлі айра клубта оқы еді. Ве бүгінде бүгін бұл мөйсе оның адыны ташы. Соң қачадаке арби үші жылар мектебінде оқыды. Алупканың соқақларының бірінде Амитханның еві тұра. Мұнда қараман 5 яшындан яшап башлады. Мақсус белгі де бар. Шымды мұнда кімсе яшамай, амма Евсаневи сой соппы евні олғаны кебі сақлап қалдылар. Яқын ерде Амитхан Султанның музейі де ерлеші. Музей Қырым татарлар күтлеви суретті авде татып башланған соң ачылды. 90-ші сенесі везерлер шурасының бір әмірі чықты. Она бинайын Қырым татарларының қайтмаларына чәрелер көрілмек керек еді. Бұ қанун бойынша чешіт тәдбірлер кечірілді. Олардан бірі бұл музейінің тәшкіл олынмасы олды.
Музейнің сергісі үтюжінің аяты арби елу ве сынавчылық фаалиетіне бағышланамында фотолар, архив весиқалары, мектуплер, китап, шакси эшиялары ве қараманның мукафатлары көстерілген. Ондан да башқа Улу Ватан Женкі вақтында қолланылған учақларының макетлері де бар. Оның бірінші арби ғалебесі Ярославль янында 42 сененің майыс айында олған еді. О Женк вақтында бұттуын едеклеріні бұтырып, душманның U-88 учағына ұчум еткен еді. О вақыт Амитхан душманның янып башлаған учағы арасында қалды. Ама кабинадан чығып парашюттан секреп олды. Бұ ұчымы үшін Қараман Ленин орденінен мукафатланған еді. Онда ақиқи еркекнің бұтын сыфатлары бар еді. Амитхан, біз, халқымыз, балларымыз үчін бір нюмене, мен бойлы адамларға ұшамаға істейм. Үчіжі ақта хатыра ұнытылмай, бұл хатыраны бұтын Русия сақламаға тұрышалар. 2020 сенесінің февраль айында кемет Амитхан Султанға қойылайжақ абиденің еріні белгілеген әді. Бұл Кирова жәддесінден пионерский аралығы ортасында ерлешкен сквер олды. Абиде Амитхан Султанның 100 елығы сенесінде бе Улу Ватан Женкінде ғалибенің 75 ел толған сенесі тікленілмесі тимсалі олды. Ас үчіжіға азырланған тончай кел оның адына ташыған мейданда қойылды. Икел тыраш Айдер Алиев султанны қанатлар шеклінде олған екі қая арасында ерлештірді. О ватандашымызның ирадесіні ве бұйук ұсталығыны тимсал етедір. Үчіжі Амитхан Султанның мукафат весиқасындан, екі кере советлер бірлігі қараманының алтын елдізінен, үч дәне Ленин орденінен, дор дәне Қырмызы Байрақ орденінен, Александр Невский орденінен, бірінші дереже Джиан Ченко, Қызыл Елдіз орденлерінен женгтен соң есе шәреф ишареті ве медальлерінен тағдирленген еді. 1961 сенесі Совет бірлігінде нам қазанған сынапжы үчіжі ұнванына найыл олды. Бүгін Улу Ватан Женкінің нетижелеріне янадан бақмаға тұрышувлар бар. О женгте ғалибені совет халқы қазанды. Бұнен берабер айтмаға істер едім ке. Бүгін Ахмешджитнің меркезінде Амитхан Султанға абиде бұ президентнің реабилитация ақында эмірі Амелге кечерілуының чарелерінден бұрыдыр. Женгтен соңғы девірде онлар же учақыны яратқан эфсаневи семендешіміздің юрегі 50 ел әвелсі ұрылмай тоқтады. О вақыт Москваға яқын ердегі көкте Ту-16 учқан лаборатория патлаған еді. Экзюпери язғаны кебі учучылар өлмейлер, учучылар әдебиен учып кетелер. Бойлы етіп эфсаневи күші вефат етті. 1971 сенесі февральның 8 күні Амитхан Москвада Новодевичий адлы мезарлықта дефін етілген еді. Қырым татар милетінің реабилитация сақта қарарыны ойледе кормеді. О 43 сенеден соң, Қырым Русиенен бірлешкен соң қабыл етілді. Ленуза Бурсейтова, Артур Чалый, Асан Ибрагимов, Милет үчін. Қызылташ ве гвардеец тақымлары Қырым футбол премьер лигасы 9-ші турының меркези матчында құрыштылыр. Оның нәтижесінде Бақчасарайлылар үш лидерлер бұры олыжағы, яда олмайжағыны білгеленме керек еді. Матч керчектен де пек мирақлы олды. Ойның соңына же эсап назыл олыжағы белі дегіл еді. Тавсилатлар бұзым левқамызда. Гол керек! Гол керек! Трибуналарда садық мұхлислер олар севімлі қызылташқа қол тұтмаға келділер. Команда гвардеец тақымына қаршы ойнай. Рақиплер үшінші ве дортыншы ерлерін алып, таблоның юқары қысмында ерлешелер. Матч Бақчысарайда кечем. Бірінші оларақ голны қонақбайлар уралар. Бұл Қырым футбол премьер лигасы 9-ші турының меркези матчыдыр. Бұл мевсімде бақчысарайлылар ғалебе қазанмаға мақсат қоялар. Бұны дорт ғалебе таздықлай. Амма гвардейт соңки даққалар девамында мағлюбиеттен қачты ве эсап мұсави олды. Идмандыларда чалыша жамыз да, ойынларыны бақармыз, вазиетіні деніштерерміз, веда башқа ойынларыны сейір етерміз. Бұндан сон ниает енерміз. Рақып не қадар күчілі олса, ойын о қадар мераклы чыға. Қызылташының баш идманчысы Станислав Гудзикевич бұл матч аққында айны бойле фікірде. Бүгін рақыбымыз пек жидді еді. Кечкен сене олар кубок сайплері еділер. Екінші ерні қазандылар. Яни біз де пек яқшы тақымымыз. Чүнке сап бойынша өгде едік. Белкі базы ерлерде күчіміз етмеді. Бұ бойле футбол ойынудыр. Қызылташының талапкарлығы ексілмей. Тақым бера-бер тұрышса муафақиет мұтлақа олыр. Бүгін ән ағыр ойын олды, пек дұйғылы, эсап, үч-үч. Амма ән эсасы тақымының ішінде доғры мұйыт ве Амелге кечірліп елу да доғрудыр.
Бу матчтан соң бақчысарайлылар турнир таблоның 4-нче сатырында ер алдылар. Келечек ойын Акъярда октябрьнің 30 күні Севастополь такымы иле кечечек. Линуза Бурсиитова, Севиля Миметова, Алим Сейдалиев, Милет үчін бақчысарай. Шымдыки дакага бу хабарларның епсе еді. Хайырлы ақшамлар.